gente. Aquí se queda. Vamos a ver el vídeo este mientras está Wilson aquí al lado. Wilson reaccionando a Wilson, chavales. Atentos, aquí está, mírale. Mírale, mírate cómo babeas en este vídeo. Mírate cómo estás babeando en este vídeo. ¿Te parece normal esto? ¿Te parece normal, Wilson? Oh, pobrecito. No he dejado esto, me da el pie. This person did a study to see how accurate our eye and foot placement is when walking. Ok. El traqueo de los ojos, chaval. Ya están sacando gafas de realidad virtual con traqueo en los ojos, The muzzle blast from this gun is deflecting the rain from falling on it. ¡Oh, qué guapo! Saludos Dios. desde Bilbao. Que te vaya muy bien en lo que queda de directo. Hasta la próxima. Muchas gracias, Rasen Games. A ver si voy algún día para Bilbao, tío. Me apetece comer comida rica ahí. Rubén Bout, muchas gracias por el Prime. Me dice, Rubius, salúdame, te quiero comer la po. Escoña, te amo. Muchas gracias. Yo también a ti. Deflecting the rain from falling on it. Dios. La potencia del arma hace que la puta lluvia se expanda, tío. Parece Dios. ¡Eh! A photographer placed a mirror in the Amazon rainforest to see the reactions from animals. Acá han puesto un espejo para ver las reacciones de los animales. ¡Oh, hostia! ¡Oh! ¡Lol! Tardan, en darse cuenta, tardan. Es como... Hostia, qué guapo, tío. Qué guapo. Se ponen como... Se preparan para el ataque. These people created the ultimate table for table tennis nerds. It shows you every little stat you would want to know about improving your Ahí game. van mis bits también para verte jugar ese Lonx Adventure. Es lo más épico desde el Trap Adventure. Tiene 100 finales. Muchas gracias, 0.000. Longs Adventure. This rhino charged at this car, but luckily nobody got hurt. Voy a probarlo después de ver estos vídeos. A ver qué tal. Oh. Dios. Parece que se le ha doblado el cuerno, chaval. This person created a way to travel with your cats without putting them in a pet carrier. It's pretty much just a straitjacket, but it doesn't seem to bother them too much. Qué guay. Como un traje de estos que le ponen a los locos, pero para los gatos. Y parece que no les molesta mucho. En vez de llevarlos en una caja, que eso les molesta bastante, eso parece que les es cómodo. Ah, qué guay, tío. This is what a reindeer migration looks like in Sweden. Oh, shit. Qué guay, tío. Algún día tenemos que vernos This is what it looks like when you add food coloring and a dissolving tablet into a water blob in space. Esto lo he visto, tío. That's in this video. I really hope you enjoyed, and I'll see you guys again very soon. Later. Tickling an egg. Haciéndole cosquillas a un huevo. What the fuck? Hello everyone, this is your daily dose of internet. Many reptile breeders tickle the shell of an egg to see if it's ready to hatch. This method is only used to see if the baby is strong enough to break through the shell. Ah, qué guay. Les hacen cosquillas para que los... Para ver si están preparados para salir del huevo. Si son lo suficientemente fuertes para salir del huevo. Les llaman en plan, venga. Yo también, o sea, yo me enfadaría un montón. En plan, si estoy en la cama y de repente unas manos gigantes me empiezan a hacer cosquillas, tío, salgo de ahí en plan para reventarle a hostia, ¿sabes lo que te digo? Saldría enfadadísimo. Han despertado así, mira qué enfadado ha salido ese. Este lo hemos visto, creo ya, sí. Este es... Yeah, I got you. I got this on camera.
This person bought a giant stuffed bear, jumped inside, and then went to Walmart. Wait, turn right. Turn right. Sí, este lo Come habíamos on. visto, este lo habíamos visto, espérate. Vamos a ver este que no hemos visto. Hello everyone, this is your Daily Dose of Internet. This company developed a device that can pick up different types of sauces, such as ketchup and mustard, without changing its shape. The demo used a compact robot hand to scoop up and transport complicated forms, resembling a mixture of ketchup and mayonnaise. ¡Qué asco! ¡Qué asco y a la vez qué útil! Qué bacán deberías estar aquí en el directito. Mírate este video a ver si te veo en los piratas algún día. Muchas gracias, Phil Diego. Ahora lo miro, máquina. A ver si vuelvo al Piratas. Hostia, chaval, el Señor de los Anillos. Dios. This man threw some ice cubes on the ground and pretended to slip and fall so he could claim money from Este lo he visto. Este vídeo lo he visto. Esto es un tío que... No lo voy a explicar. Solo voy a explicar que es un tío que quiere timar en plan a la empresa y al seguro, básicamente, para conseguir dinero. Y esto es lo que hace para intentar conseguirlo. his insurance. Obviously it didn't work out, and he was later arrested. Y le detuvieron y todo. Mírale, tira hielos al suelo. 2 de IQ, 2 de IQ. Esto es 2 de IQ, pero vamos. Mira. Y el tío se pensaba que... Many professional car Se pensaría commercials que are no... que no estaban grabando algo. filmed using something called the Blackbird. This vehicle is used to place computer-generated content over the car. If you see a car commercial, there's a pretty good chance that the car itself isn't even there. Qué guay. El futuro, chavales. Ya no vamos a saber qué es real y qué no. Ya más o menos pasa. Pero el futuro, tío, nos vamos a volver todos loquísimos. Vi un vídeo el otro día, os lo tengo que poner, chaval. Wilson. This is a miniature mellow sea slug, and they can be found in the waters of Indonesia. Ugh. Parece que les han pintado con un rotulador o algo, tío. What the fuck? Hello. Who's come to say good day? It's Indy and her little Joey Brandon. Está tu... Mírale. Called him Brandon after our good mate in New York. Está metido al revés, tío. Guapo. Eso sí, tiene que oler más This mal. cheetah found a tortoise, and I wasn't really sure what to do with it. Se encontró una tortuga y no supo qué hacer. Ah, This company developed a bag you're supposed to put on your dog to make it dry faster. una bolsa para secar a los perros más rápido, madre mía. LOL. 600 IQ. That's in this video. I really hope you enjoyed, and I'll see you guys again very, very soon. Later. A ver.